D'lescht Joer ëm dës Zäit war ech an Israel an ech hu mech direkt an dat Land an an déi Kiche verléift. An ee vun de Plae vun deenen ech wierklech ni genuch kréie kann, ass Shakshuka. Fir Shakshuka brauch ech e Poivron, Tomaten aus der Béchs, Eeër, Gewürzer an e bëssi Feta. Shakshuka sinn Eeër, déi an enger Tomatenzooss gebak sinn. An ech hunn dat dote fir d'alleréischte Kéier zu Tel Aviv op der Plage mat menge Frënn Avi an Toffe giess. An ech wär elo sou gären do. Mee bon, dofir kachen ech et elo an dann kann ech mech wéinstens mental esou fille wéi wann ech erëm do wier. Als éischt schneiden ech mol e Poivron. Ech hunn hei sou e längelzegen, witzege Poivron, mee dir kënnt e ganz normalen huelen. Mee déi heite sinn e ganz e bëssi méi séiss. An da schneiden ech och nach eng Ënn a kleng Stécker. An da kann ech elo meng Ënn mat de Poivronen zesummen ubroden. An ech ginn hinne gutt laang Zäit, ongeféier 8 Minutten, fir dass se sou richteg mëll ginn, éier de Rescht dra kënnt. An da kann och elo nach eng Knuewelekszéif derbäi kommen. An da kënne lo alleguerten déi aner Ingredienten derbäi kommen. Ech hunn hei eng Béchs Tomaten, gehackten Tomaten. An dann nach ganz vill gutt Gewürzer. Kräizkümmel a Paprikapolver sinn den absolute Must. An ech ginn och nach e bëssen Chiliflacken derbäi. An da kënnt och nach mäin absolute Lieblingsingrédient, an zwar Harissa. An dat ass eng Chili-Past aus Nordafrika, déi och nach ganz vill Goût erabréngt, mee déi muss een net dra maachen. An ech ginn och nach ganz e bëssi Zocker derbäi, well dat bei den Tomaten ëmmer gutt ass. An natierlech Salz a Peffer. An da loossen ech dat Ganzt elo ganz lues während 10 Minutte kachen, fir dass déi Zooss esou lues a lues andéckst. Shakshuka ass an Israel iwwregens e Breakfast oder Brunch Dish, mee ech iessen et am léifsten ëmmer mëttes. Ei, elo ass meng Zooss gutt gedéckst, elo kënne meng Eeër derbäi kommen. An dofir maan ech zwee sou kleng Lächer an an all Lach kënnt e klengt Ee. An da crumbelen ech och nach e bësse Feta driwwer an da gëtt dat Ganzt zougedeckt a fir 5 Minutte weider gekacht. Yes! A lo kënnt zum Schluss nach eng gutt Portioun Koriander drop an dann zerwéieren ech dat Ganzt mat Pita-Brout. An ech hoffen, dass dir iech och esou fillt wéi op der Plage zu Tel Aviv, wann der dat heiten iesst. Allez, kacht weider gutt doheem a bleift gesond!